ס'האלט מיט די משנה דף י"ג עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. so די משנה אנהייב פרק האט גערעדט אז שחיטת פסח און חטאת שלא לשמם גייט פסל'ן. די משנה דא גייט לערנען אנדערע עבודות אויב מ'האט עס געטון שלא לשמה, טאמער ס'פסל'ט אדער נישט. אויך גייט מען רעדן די ענין פון מחשבה שלא לשמה בשעת העבודה. זאגט די הייליגע משנה, הפסח והחטאת ששחטן שלא לשמן, מ'האט געשחטן א פסח אדער חטאת שלא לשמם, אדער, קיבל, ער האט מקבל געווען די בלוט, והלך, ער האט אדער ער האט געפירט די בלוט צו די מזבח, וזרק, אדער ער האט געשפריצט די בלוט צו די מזבח שלא לשמן, אוי, אדער איינע פון די זאכן לשמן ושלא לשמן, partially לשמן, partially שלא לשמן, אנהייב פון די עבודה איז געווען לשם הקרבן, צום סוף האט עס גע change ט נישט לשם די קרבן, אדער פארקערט אוי שלא לשמן האט אנגעהויבן שלא לשמו און then he flipped it ולשמן ער האט צוריק געמאכט לשמן, פסולים איז עס פסול היות ס'איז געטון געווארן איין part פון די עבודה געווען שלא לשמן איז עס שוין פסול. כיצד לשמן ושלא לשמן, וויאזוי איז א משל פון מ'האט אנגעהויבן לשמן און מ'האט געענדיגט שלא לשמן, למשל ער האט אינזין געהאט לשם פסח, ער שעכט עס לשם פסח דאס איז לשמן, און לשם שלמים then he flipped it צו די שלמים, וויאזוי איז שלא לשמן ולשמן, ער האט אנגעהויבן די עבודת הפסח לשם שלמים, it's not לשמן, מ'דארף יעצט שעכטן לשם פסח, און לשם פסח eventually he flipped back צו די פסח. זאגט די תנא קמא, שהזבח נפסל, טאמער מען טוט any step שלא כדין בכל ארבעה דברים ביי each פון די גרויסע עבודות. וואס זענען די פיר עבודות? בשחיטה, ובקיבול מקבל זיין די בלוט מיט די כלי שרת, ובהילוך נעמען צו די מזבח, ובזריקה און שפריצן די בלוט אויף די מזבח. זאגט ווייטער די משנה, ס'איז אבער דא א שיטה וואס דינגט זיך אויף דעם, רבי שמעון מכשיר, רבי שמעון זאגט א פסח און א חטאת וואס מ'האט אינזין געהאט שלא לשמו בהילוך. די חלק, די עבודה פון פירן צו די מזבח, דעמאלס קען נישט קיין מחשבה פסל'ן. פארוואס? שהיה אומר, רבי שמעון פלעגט זאגן, אי אפשר שלא בשחיטה, there is no option, מ'קען נישט מקריב זיין א קרבן אן שעכטן. מ'קען נישט מקריב זיין א קרבן ושלא בקבלה, אויב מ'האט נישט מקבל געווען די בלוט, ושלא בזריקה קען מען אויך נישט מקיים זיין מקריב זיין א קרבן. אבל אפשר בלא הילוך, ס'איז מעגליך מקריב זיין א קרבן אן עס נעמען צו די מזבח. וויאזוי קען מען נעמען, ס'איז נישטא קיין WiFi, וויאזוי האט מען גענומען די בלוט צו די מזבח, אויב וויאזוי איז שייך אן קיין הילוך, אז ער האט עס געשחט'ן, שוחט בצד מזבח, ער האט עס געשחט'ן גלייך לעבן די מזבח, וזורק, and immediately נעמט עס און ער שפריצט עס, אויב אזוי פעלט נישט אויס קיין עבודה פון הולכה, אויב אזוי, since it's not a necessity a hundred percent of the time, אפילו אמאל האסטו יא געמאכט הולכה און האסט דעמאלטס נאר געהאט א שוואכע מחשבה, it's not a problem. רבי אליעזר אומר, אנדערע ווילן זאגן רבי אלעזר ברבי שמעון וויל זאגן, המהלך במקום שצריך להלך, אויב עס איז אויפן וועג ווי ער דארף גיין, לאמיר זאגן ער האט געשאכטן הונדרעט פיס אוועק פון די מזבח, און ער פירט עס יעצט צו די מזבח, so in order מקריב זיין די קרבן מוז ער עס צופירן, דאמאלס מחשבה שלא לשמו בשעת ההולכה פוסלת גייט פסל'ן די קרבן. אבער אויב ער פירט עס במקום שאינו צריך להלך האט סתם געמאכט זיבן הקפות, אין מחשבה פוסלת, דאמאלס גייט די מחשבה נישט פסל'ן. די גמרא גייט מסביר זיין what exactly הייסט מקום שצריך, און וואס הייסט מקום שאינו צריך. פרעגט די גמרא וקבלה מי פסלה, מקבל זיין די בלוט מיט א שלעכטע מחשבה פסל'ט דען ביי קרבנות, והתניא מ'לערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די קרבן עולה, ושחט את בן הבקר, ער זאל שעכטן די בן הבקר לפני ה', והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם וזרקו את הדם על המזבח. now והקריבו דא וואס שטייט דא אין פסוק מיינט זי קבלת הדם. מען איז מקבל די בלוט ווייל די פסוק זאגט אונז זאלסט וויסן מען מוז עס מקבל זיין מיט א כלי. so זאג אתה אומר דו זאגסט אז וואס מיינט והקריבו קבלת הדם? או אינו, אפשר עפעס אנדערש, אפשר אלא זריקה, אפשר מיינט מען זאל שפריצן די בלוט, אז מען זאל עס מקריב פאר מען איז עס מקריב פארן מזבח, די עיקר כפרה קומט דאך פון זריקה, קען זיין דעמאלס דארף עס זיין לשמן, אזוי מען זעט אנדערע פלעצער שטייט אין פסוק לכהן המקריב אז מען רעדט וועגן זריקה אויף די מזבח, קען זיין מען רעדט וועגן זריקה. אבער עס קען נישט מיינען זריקה, ווייל כשהוא אומר שטייט ווייטער אין פסוק וזרקו את הדם על המזבח, הרי זריקה אמור שטייט דאך זריקה, ומה אני מקיים וואס טו איך מיט די ווארט והקריבו גיי איך זאגן ס'מיינט זו קבלת הדם. so דאס איז קלאר, שחיטה קען עס נישט מיינען, ווייל שחיטה שטייט מפורש אין פסוק. זריקה קען עס נישט מיינען, ווייל די גמרא זאגט ס'שטייט אויך מפורש אין פסוק. so we have a choice אדער קבלה אדער הולכה. so ס'קען נישט זיין ס'איז א הולכה ווייל ס'דא אמאל אז מ'דארף נישט האבן קיין הולכה at all. די שעכטסט לעבן די מזבח האט מען געשמועסט פעלט נישט אויס קיין הולכה. obviously גיי איך זאגן אז ס'מיינט קבלה. ממילא שטייט ווייטער אין פסוק בני אהרן הכהנים שטייט בכהן כשר, ס'דארף זיין מיט א כשר'ע כהן, נישט קיין כהן חלל, נישט קיין כהן בעל מום, ובכלי שרת, דא מיינט ער כלי שרת בגדי כהונה, די כהנים דארפן זיין אין full uniform ready צו טון די עבודה, זיי זאלן זיין אנגעטון מיט די בגדי כהונה. רבי עקיבא האט געלערנט די תנאי אז ס'דארף זיין מיט א כהן כשר מיט די כלי שרת. אמר רבי עקיבא מנין לקבלה שלא תהא אלא בכהן כשר ובכלי שרת, וואס איז מיין מקור צו די הלכה? ווייל נאמר כאן שטייט דא לגבי קבלת הדם וואס איז מרומז אין די ווארט והקריבו בני אהרן, ונאמר להלן לגבי אלעזר און איתמר שטייט אלה שמות בני אהרן הכהנים המשיחים אשר מילא ידם לכהן, גיי איך דרש'ן א גזירה שווה פון די בני אהרן וואס שטייט לגבי אלעזר און איתמר צו די בני אהרן וואס שטייט לגבי די עבודת הקבלה. מה להלן אזוי ווי ביי אלעזר און איתמר רעדט מען בכהן כשר זיי זענען דאך געווען כשר'ע כהנים, ובכלי שרת ווען זיי זענען געווען אנגעטון די בגדי כהונה ווייל די פסוק זאגט מילא. מילא ידם לכהן מיינט they were in uniform. אויב אזוי, אף כאן, בכהן כשר, בכלי שרת, רעדט מען דא וועגן א כהן כשר און ווען ער טראגט די כלי שרת. אמר רבי טרפון, שארפע שארפע ווערטער, אקפח את בני, רחמנא לצלן ער גייט באגראבן זיינע קינדער, ער שווערט א שטארקע שבועה, אם לא שמעתי להבחין הפרש, אז איך האב נישט געהערט פון מיינע רעביס עפעס א חילוק בין קבלה לזריקה, ואין לי לפרש, איך קען מיך נישט דערמאנען וואס ס'איז פשט, but איך האב זיכער עפעס געהערט, ער איז גרייט צו שווערן, ער זאגט נישט, איך געדענק נישט וואס ס'איז, אבער ס'איז זיכער עפעס געווען. ס'איז דא א חילוק צווישן קבלה און זריקה, אבער ער געדענקט נישט וואס ס'איז. אמר רבי עקיבא אני אפרש, איך וועל דיר זאגן די חילוק צווישן די צוויי. קבלה לא עשה בה מחשבה כמעשה. ביים מקבל זיין די בלוט האט די תורה נישט געמאכט אז א מחשבה וואס איז נישט ריכטיג איז כמעשה אזוי ווי טוהן עפעס נישט ריכטיג. א מחשבה איז נישט considered אזוי הארב בשעת מקבל זיין די בלוט צו פסל'ען די קרבן אזוי ווי א מעשה וואלט גע'פסל'ט. אבער ווען ס'קומט צו זריקה, עשה בה מחשבה כמעשה, דארט איז יא די מחשבה אזוי הארב אזוי ווי א actual מעשה. so דאס גייט זיין די עיקר דגוש פארוואס די גמרא ברענגט די ברייתא צו זאגן אז ביי קבלה גייט מען נישט פסל'ן מחשבה שלא לשמה, און דאס איז actually exactly opposite פון אונזער משנה, ווייל אין אונזער משנה איז געשטאנען אז עס גייט יא פסל'ן א מחשבה, אבער ביי זריקה גייט עס פסל'ן אפילו ביי מחשבה. נאך א חילוק, קיבלו בחוץ, אויב מען האט מקבל געווען די בלוט אינדרויסן פון די עזרה, אינו חייב כרת, דא גייט נישט זיין די איסור כרת, זרקו בחוץ, אויב געשפריצט די בלוט אינדרויסן פון די עזרה, עונש כרת איז יא דא א עונש פון כרת. די דריטע חילוק, קיבלוהו פסולין, אויב מענטשן וואס זענען פסול פאר די עבודה, צי זאל זיין א ישראל וואס איז א זר, אדער א כהן וואס איז אנגעטרונקען, אין חייבין עליו נישטא קיין מיתה בידי שמים. אבער זרקוהו פסולין אויב פסול'ע מענטשן האבן עס געשפריצט, חייבין עליו גייט מען יא זיין חייב. דאס האט מען געלערנט אויבן אז די פסול איז נאר ביי עבודה תמה ביי די end פון די גמר פון די מצוה, און נאר די זריקה איז considered א גמר עבודה. אמר לו רבי טרפון האט רבי טרפון געזאגט, he was in shock, רבי עקיבא ממש hit the nail on the head, ער זאגט הוא עבודה, ער שווערט, שלא הטית ימין ושמאל, you didn't bend right or left, דו האסט נאכגעזאגט exactly אזוי ווי איך האב געהערט פון מיינע רעביס, אני שמעתי איך האב געהערט די חילוק, ואין לי לפרש, איך האב מיך נישט געקענט דערגיין, איך האב מיך נישט געקענט דערמאנען, אבער אתה דורש, דו דרשנ'ט עס אליינס, ומסכים לשמועה, דו טרעפסט צו exactly אזוי ווי איך האב געהערט פון מיינע רעביס. בלשון הזה אמר לו, דער לשון האט רבי טרפון געזאגט עקיבא, my dear friend רבי עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מחייו, anybody וואס שיידט זיך אפ פון דיר איז אזוי ווי ער גייט אויף life support, דאס הייסט נישט קיין לעבן. אן קיין תורה הייסט נישט קיין חיים. רבי ברוך בער, דער גרויסער ליטווישער גאון איז אמאל געזעצן ביי א דרשה און איינער האט אויס איינער האט גערעדט דארט און ער האט געזאגט אז תורה איז ממש, ס'פילט אזוי ווי ביסט connected צו לעבן, ס'איז נישט קיין, ס'איז ס'איז ממש כמעט אזוי ווי אזוי ווי דאס לעבן אליינס, מ'קען נישט אן קיין תורה, האט ר' ברוך בער געגעבן א קלאפ אין טיש, דאס הייסט נישט אזוי ווי תורה, אזוי ווי לעבן, דאס איז לעבן, אן קיין תורה איז נישט קיין לעבן, אן קיין תורה הייסט עס נישט קיין חיים, אזוי ווי די גמרא זאגט אין מלקות דף י', ווען א תלמיד איז געווארן פארטריבן ווייל ער האט געהארגעט בשוגג, שיקט מען אים מיט זיין רבי. פארוואס? ווייל די תורה זאגט לגבי די ערי מקלט, ונס אל אחד הערים האלה וחי, מען דארף אים געבן whatever ער דארף האבן צו לעבן, און אן זיין רבי, אן קיין תורה, הייסט עס נישט קיין חיים. נאר ס'דא וואס זאגן היות די תורה איז נצחיות, די תורה האט גערעדט דעמאלטס וועגן די ערי מקלט, איז עס נוגע פאר אונז היינטיגע צייטן as well. איז יעצט איז מען יוצא תורה דורך Zoom, דורך פארשידענע כלים, אז מען קען עס מקבל זיין און אויסהערן דורך פארשידענע clips. יא אדער ניין, we have to ask, but now is not a good time to go into such a question. אבער מען זעט אז די real חיות איז זיכער ווען ס'איז אין person, ווען מען טרעפט זיך פערזענליך. obviously בלית ברירה, ס'מאכט זיך א situation מען קען נישט, okay ס'איז בעסער מיט די כלים, אבער ווען נישט די הכרח, די געצווינגענע זאך אז מען האט נישט קיין אנדערע option, לכאורה איז עס נישט קיין חיים. חיים מיינט physically לערנען צוזאמען בחבירה, דעמאלס איז דא די real חיות. אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא? די ערשטע חילוק איז, אז קבלת הדם איז אנדערש ווי אנדערע עבודות, אזוי ווי זריקה, א מחשבה שלא כדין בשעת מקבל זיין די בלוט, גייט נישט פסל'ן די קרבן. אונזער משנה איז אבער געשטאנען אז די קרבן ווערט פסול נאך מחשבה אפילו בשעת מקבל זיין די בלוט, אזוי ווי any אנדערע עבודת הדם. so which one is right? אמר רבא לא קשיא איז נישט קיין סתירה. כאן, די ברייתא רעדט זיך פון מחשבת פיגול, ער האט אינזין געהאט א מחשבה פון פיגול בשעת מקבל זיין די בלוט, גייט דעמאלטס די קרבן נישט ווערן פיגול דורכדעם, נאר בשעת אנדערע עבודות. כאן, דא אין די משנה רעדט זיך פון מחשבת שלא לשמה, נישט קיין מחשבת פיגול. א מחשבה שלא לשמה קען פסל'ן ביי יעדע עבודה, אפילו ביי קבלה. דייקא נמי, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דאס איז טאקע פשט אין אונזער משנה, ס'מיינט נישט לגבי א מחשבה שלא לשמה, ס'מיינט נאר א מחשבה שלא לשמה, נישט קיין מחשבת פיגול. דתניא אונז האבן געלערנט אין די משנה שהזבח נפסל, נאר ולא קתני מתפגל, אויב מ'רעדט וועגן פיגול וואלט געשטאנען מתפגל, היות ס'שטייט נפסל זעט מען אז מ'רעדט נישט וועגן פיגול, שמע מינה זעט מען פון דעם אז די משנה רעדט נישט וועגן א מחשבת פיגול נאר מ'רעדט וועגן א מחשבה שלא לשמה, וואס דאס פסל'ט די קרבן די פסח און די חטאת, נישט קיין מחשבת פיגול וואס זאל מאכן די קרבן א פיגול. so לויט די תירוץ קומט אויס, רבא האט געהאלטן אז די ברייתא וואס לערנט אז מחשבת פיגול בשעת קבלת הדם העלפט נישט מפגל צו זיין א קרבן. זאגט די גמרא מחשבת פיגול לא פסלה בקבלה קען נישט פסל'ן ביי קבלה, והתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, יכול לא תהא מחשבה אז ס'זאל נישט זיין קיין מחשבה צו עסן די זבח חוץ לזמנו מועלת, זאל קענען אויפטון to ruin די קרבן צו מאכן די קרבן פיגול, אלא בזריקה בלבד, קען זיין נאר ביי די עבודה פון זריקה ווייל די פסוק זאגט המקריב אותו לא יחשב און הקרבת הזבח איז ווען איז די main עבודה דאס איז זריקת דמו. מנין לרבות שחיטה וקבלה אז ס'איז אויך דא א צייט וואס מ'קען דעמאלטס מפגל זיין די קרבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואם היאכל יאכל מבשר זבח שלמיו לא ירצה ס'איז פיגול, סאו פון די דאפלטע לשון היאכל יאכל בדברים המביאין לידי אכילה הכתוב מדבר, די פסוק רעדט וועגן א זאך וואס קען ברענגען מתיר צו זיין די עסן פון די קרבן, any עבודה פון די בלוט וואס אן דעם וואלט די קרבן נישט געווען כשר, איז דאס איז א צייט ווען מ'קען מפגל זיין. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז שאני מרבה אויף שפיכת שיריים, אז ווען מ'גיסט אויס די שיריים, די עקסטרע בלוט ביי די יסוד המזבח, אדער והקטרת אימורין, ווען מ'איז מקטיר די אימורין, זאל אויך העלפן דעמאלטס לפגל, ווייל ס'ברענגט אויך די לידי אכילה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אז מ'גייט דאס נישט מרבה זיין, ויום השלישי לא ירצה המקריב אותו לא יחשב. היות די תורה האט ארויסגעשריבן זריקה separately, זריקה בכלל היתה, זריקה was included צווישן די אנדערע עבודות, ס'ברענגט צו לידי אכילה, אוודאי פסל'ט פיגול. ולמה יצתה פארוואס האט די תורה עס געשריבן special? ווייל להקיש עליה צוצוגלייכן צו איר ווען ארבעט א מחשבת פיגול, לומר לך, מה זריקה מיוחדת, אזוי ווי זריקה איז unique און special שהיא עבודה, ס'איז א actual עבודה, ס'פארגעבט ומעכבת כפרה, אויב האסטו עס נישט געטון גייט די קרבן נישט זיין כשר, אף כל, דווקא עבודה, ווען קען פיגול זיין א פראבלעם? עבודה, טאמער ס'איז א actual עבודה, ומעכבת כפרה און אן דעם עט די קרבן נישט זיין כשר. What's the exception to the rule? וואס גייט מען eliminate ן? יצא שפיכת שיריים והקטרת אימורין שאין מעכבין את הכפרה, וואס די קרבן איז כשר אפילו אן דעם, און ממילא גיי איך נישט מרבה זיין אז יענע חלק פון די עבודה זאל פיגול ארבעטן. רבי סטעפאנסקי couldn't resist, ער האט געהאט א joke פאר חסידים האט ער געזאגט אז א ליטוואק האט געטראפן א חסיד ער איז געקומען צום טיש די ערשטע מאל און ער זעט מען ברענגט אריין אזא ריזיגע פיש פארן רעבן, וויפיל עסט שוין די רבי דארטן אפאר שטיקלעך און ער שיקט עס גלייך אוועק פאר שיריים, קומט א טעלער זופ, א קארע, איך ווייס א נעגל וואסער שיסל, וויפיל עסט ער שוין? ער שיקט עס אוועק, עס קומט די chicken, א גאנצע chicken, און ער עסט עס טועם אביסל און ער שיקט עס אוועק, וואס מאכט מען אזויפיל בעל תשחית? וואס דארף מען ברענגען אזויפיל און עס קומט טועם? פרעגט צוריק דער חסיד, לאמיך דיר פרעגן א שאלה, דיין ראש ישיבה וויפיל בלאט לערנט ער א זמן? איין בלאט אדער צוויי בלאט? קענסט מיר מסביר זיין פארוואס ער קומט אריין מיט די גרויסע דיקע בבא בתרא גמרא? What's the point? ער לערנט דאך אינגאנצן צוויי בלאט, וואס פעלט אויס די גאנצע זאך? So דו האלט דיך מיט דיינע חסרונות, איך האלט מיך מיט מיינע חסרונות, אונז פארשטייען מיר יעדער שמויגער פאר זיך טויג ער. אבער וואס זעהן מיר אין די ברייתא? א מחשבת חוץ לזמנו בשעת מקבל זיין די בלוט, קען מפגל זיין די קרבן, לכאורה איז דאס א סתירה צו די פריערדיגע ברייתא. Now, ביי פיגול. י ג עמוד ב' איז דא צוויי חלקים, number one מען דארף אינזין האבן א מחשבה וואס פון פיגול בשעת א עבודה בשעת ער טוט איינע פון די עבודות, number two ער זאל טראכטן אז ער גייט טון עפעס א עבודה חוץ לזמנו אז אויב נישט אויב ער זיצט סתם אינדערהיים און ער טראכט וועגן homework פון זיין זון דאס גייט עס נישט פסל'ן, ס'דארף זיין דווקא א זאך וואס ער טוט ער זאל אינזין האבן אז ער גייט עס עסן חוץ לזמנו, ער זיצט ניין that's not gonna do it, ס'דארף זיין בשעת די עבודה זאל אינזין האבן ער גייט עס עסן חוץ לזמנו, און אפילו אויב ער האלט בשעת די עבודה און ער טראכט אז ער גייט טון א ער גייט שפעטער טון א עבודה חוץ לזמנו, דאס איז סתם א שטות, דאס גייט נישט זיין קיין פיגול ווייל יעצט האלט ער שוין אינמיטן די עבודה, so זעהן מיר ס'דארף זיין בשעת די עבודה און ער זאל טראכטן וועגן א צווייטע עבודה. די גמרא גייט confirm ען אז די צווייטע חלק, די עבודה, רעדט מען דא וועגן עבודת האכילה. דאס איז אדער אכילת אדם, דאס הייסט אכילת בשר ווען די מענטש עסט די פלייש, אדער אכילת מזבח וואס דאס גייט זיין included אין דעם זריקת הדם. אבער קבלת הדם איז נישט included אין אכילה, אבער קבלה איז א עבודה. ס'איז נישט considered א אכילה ווייל די מזבח עסט עס נישט דעמאלטס, ער איז מקבל אין א כלי, אבער א עבודה איז עס. אויב אזוי די ערשטע חלק איז שייך ביי דעם, ווייל בשעת מקבל זיין איז מעגליך אז מחשבת פיגול זאל טראכטן אויף א צווייטע עבודה און ס'גייט קאליע מאכן, אבער ס'קען נישט זיין חלק ב' אז אויב בשעת עבודה האט ער, בשעת א אנדערע עבודה, לאמיר זאגן בשעת'ן שעכטן גייט ער טראכטן אז ער גייט מקבל זיין די בלוט חוץ לזמנו, דאס גייט נישט זיין קיין פיגול. דאס זאגט די גמרא אינעווייניג, זאגט די גמרא לא קשיא, הא די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז קבלה איז נישט included אין מחשבת פיגול, קבלה לא עשה בה מחשבה כמעשה, רעדט זיך דאמר אז די כהן האט געזאגט הריני שוחט על מנת לקבל דמה למחר, ער שעכט יעצט און ער זאגט איך גיי מקבל זיין די בלוט מארגן, so די ברייתא רעדט נישט בשעת ער איז מקבל די בלוט און ער טראכט יעצט א מחשבת פיגול, ער האלט יעצט בשעת די שחיטה און ער טראכט וועגן מקבל זיין די בלוט אז ער גייט טון לאחר זמנו, און די ברייתא לערנט אונז אז קבלת הדם איז נישט considered א אכילה אז מען זאל זיין א מחשבה לאחר זמנו זאל קענען זיין considered פיגול. אבער הא, די ברייתא, די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז די עבודת קבלה קען יא זיין included אין מחשבת פיגול, מנין לרבות שחיטה וקבלה רעדט זיך דאמר אז דער כהן האט געזאגט, הריני מקבל דמה על מנת לשפוך שיריים למחר, איך בין יעצט מקבל די בלוט און איך גיי עס אויסגיסן ביי די יסוד המזבח ערשט מארגן. so די ברייתא רעדט זיך, ער האלט יעצט אינמיטן מקבל זיין די בלוט, און ער טראכט וועגן איינע פון די אכילות פון די קרבן, למשל, אויסגיסן די שיורי הדם על יסוד המזבח לאחר זמנה. און די ברייתא לערנט אונז אז די קבלה איז included אין די עבודות וואס זאל אויפטון פיגול בשעת מעשה. so וואס איז די כלל פון די זאך? וויאזוי נעמט מען דאס צוזאם? פיגול קען געשען דורך בשעת א עבודה וואס מ'איז מעכב די כפרה, טראכט ער וועגן א מחשבה, איינע פון די סארט אכילות פון די קרבן שלא בזמנו. קבלת הדם איז נישט considered א אכילה, ממילא א מחשבה בשעת'ן שעכטן צו מאכן די קבלה חוץ לזמנו גייט נישט מפגל זיין, דאס וואס די ערשטע ברייתא האט אונז געלערנט. אבער א קבלה וואס איז א עבודה, עס איז מעכב די כפרה, ממילא א מחשבה בשעת די עבודה אז אכילה שלא בזמנו גייט אויפטון צו פסל'ן דעם מפגל זיין די קרבן, און דאס האט אונז די צווייטע ברייתא געלערנט. so, די צווייטע ברייתא האט אונז געלערנט אז אויסגיסן די שיורי הדם אדער מקטיר זיין די אימורים איז נישט considered אין די דין פון מחשבת פיגול. אמר ליה ההוא מרבנן לרבא האט עפעס א רב געזאגט דארטן צו רבא, ושפיכת שיריים והקטרת אימורין לא פסלי בהו מחשבה, גייט די מחשבה נישט פסל'ן, והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול לא תהא מחשבה מועלת אלא באכילת בשר, קען זיין אז דווקא א מחשבה פאר עסן די פלייש חוץ לזמנו זאל העלפן מפגל צו זיין א קרבן אזוי ווי עס שטייט אפן אין פסוק לגבי פיגול פון מה יאכל יאכל, און מחשבה פון טון עפעס אנדערש חוץ לזמנו זאל נישט העלפן מפגל צו זיין. מנין לרבות שפיכת שיריים אריינגיסן דארט אין יסוד המזבח און זיכער real שפריצן די בלוט אויפן מזבח מכל שכן והקטרת אימורים אדער מקטיר זיין די אימורים אויפן מזבח אז אפילו א מחשבה דעמאלס עס צו טון שלא בזמנו זאל קענען מפגל זיין, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ומה יאכל יאכל א דאפלטע לשון, בשתי אכילות הכתוב מדבר, אחת אכילת אדם איינס איז ווען א מענטש עסט די פלייש, אזוי פשוט פשט פון פסוק, ואחת אכילת ואחת אכילת מזבח, דאס די שפריצן די בלוט אויף די וואנט פון די מזבח, די שיורי הדם צו די יסוד אויפן מזבח, און מקטיר זיין די אימורים אויף די מזבח. so זעהן מיר אין די ברייתא אז שפיכות עקסטרע בלוט אין אימורים איז יא included אין פיגול, וויאזוי קענסטו זאגן אז דיע זאכן גייען נישט מעכב זיין ביי פיגול? זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה, הא די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז שפיכות שיורי הדם און הקטרת אימורים איז יא דא די דין פון פיגול רעדט זיך דאמר אז דער כהן האט געזאגט בשעת איינע פון די עבודות פון די בלוט הריני זורק איך שפריץ אדער איך שעכט אדער איך בין מקבל על מנת לשפוך שיריים פון די בלוט למחר, so די ברייתא רעדט זיך נישט בשעת ער גיסט די בלוט און ער איז מקטיר די אימורים דעמאלס טראכט א מחשבה פון פיגול, ניין ער האלט יעצט ביי איינע פון די main עבודות און ער טראכט וועגן גיסן די בלוט צו די שיורי הדם אדער מקטיר זיין די אימורים לאחר זמנם, זאגט די ברייתא אז די אויסגיסן די בלוט און זיכער די עיקר שפריצן און מקטיר זיין די אימורים איז considered אכילות אויף די קרבן אז א מחשבה דעמאלס זאל עס מאכן פיגול. ס'הייסט ס'איז step two וואס ס'הייסט אכילה, און אויב האסט דעמאלס געטראכט בשעת איינע פון די עבודות גייט עס ווערן פיגול, אבער ס'איז נישט קיין עבודה בשעת'ן טון די עבודה זאלסטו דעמאלס קענען מפגל זיין. קומט אויס ס'איז ממש פארקערט פון קבלה, קבלה איז א עבודה נישט קיין אכילה, דאס איז אכילה אבער נישט קיין עבודה. הא, די ערשטע ברייתא רעדט זיך אז אויסגיסן די בלוט און מקטיר זיין די אימורים איז נישט קלאר די מחשבת פיגול רעדט זיך דאמר אזוי געזאגט, הריני שופך שיריים על מנת להקטיר אימורין למחר, גיי עס מקטיר זיין מארגן. אמר רב יהודה בריה דרב חייא, שמעתי, איך האב געהערט פון מיינע רביס, שטבילת אצבע, איינטונקען די פינגער אין די בלוט, כדי צו שפריצן די בלוט אויפן מזבח, און האט דעמאלסט אינזין א מחשבה פון חוץ לזמנו, מפגלת, קען אויך מפגל זיין בחטאת פנימית, ביי א אינעווייניגסטע חטאת. שמע אילפא, האט האט אילפא געהערט די פסק, אמרה קמיה דרב פדא, האט ער עס געזאגט פאר רב פדא. אמר, האט רב פדא געזאגט, כלום למדנו, האבן מיר דען נישט געלערנט ווי איז די מקור צו די דין פון פיגול, אלא משלמים, נאר פון שלמים. די דין פיגול ביי א חטאת or any other קרבן שטייט פון שלמים, די ווייל די דין פיגול שטייט ביי שלמים. אויב אזוי דארף מען ארויסלערנען שאר ירקות, אנדערע דינים אויך פון שלמים. מה שלמים אין טבילת אצבע מפגלת בהן, ביי שלמים איז בכלל נישטא א איינטונקן די פינגער צו שפריצן די בלוט, אויב אזוי ביי שלמים איז נישט שייך מפגל צו זיין דורך א שלעכטע מחשבה ווען דו לייגסט אריין די פינגער. אויב אזוי אף חטאת וואס די גאנצע דין פיגול לערנט מען ארויס פון שלמים, אין טבילת אצבע מפגלת בהן קען עס נישט מפגל זיין דארטן, היות אונז טרעפן נישט ביי קיין שלמים זאל זיין די דין איינטונקן די פינגער ס'זאל קענען זיין בכלל איינטונקן די פינגער סאו ס'נישט שייך קיין פיגול דארטן, קענסט נישט זאגן אז חטאת וואס דו לערנסט ארויס פון שלמים זאל האבן עפעס מער. פרעגט די גמרא וכי הכל משלמים למדו האט מען דען אלעס ארויסגעלערנט פון שלמים? ס'דא אנדערע דינים וואס מ'האט געלערנט פון אנדערע פלעצער. נאר לאמיר קלאר מאכן, איינער פון די דינים, פון די יסודות'דיגע דינים פון פיגול איז, ס'דארף זיין pure פיגול, only פיגול. אין other words, כדי צו זיין חייב כרת אלס פיגול, דארף עס זיין, די פסול איז exclusively פיגול, אן קיין שום תערובות פון א צווייטע פיל. פון א צווייטע פיגול. זאגט די גמרא, ומה שלמים, מה דאך שלמים שלא לשמן. אין מוציא מידי פיגול, אזוי ווי מ'זאגט אז א קרבן שלמים, א מחשבה שלא לשמה ביי איינע פון די עבודת הדם, גייט עס נישט אוועק נעמען פון פיגול, ס'גייט קענען ווערן פיגול אויב האסט דעמאלטס אינזין חוץ לזמנו, ווייל מחשבה שלא לשמה פסל'ט נישט ביי קיין שלמים. אויב אזוי, אף חטאת שלא לשמה אין מוציא מידי פיגול, even though א מחשבה שלא לשמה פסל'ט דארטן, קען מען דען זאגן אזא זאך? ס'איז דאך זיכער נישט ריכטיג. די גמרא, משנה זאגט ווייטער, דף כט עמוד ב', אז טון any עבודה שלא לשמה ביי א חטאת, גייט צוריקהאלטן פון ס'זאל קענען חל זיין פיגול. אויב אזוי זעסטו אז די דיני פיגול פון אלע קרבנות are not equally across the board, אפילו מ'לערנט ארויס די דין פון פיגול פון שלמים, but they're not everything exclusively אזוי ווי א שלמים. אלא מאי איז נאך למימר, וואס דען גייסטו מיר זאגן? מריביא דקראי קאתי, מ'לערנט עס ארויס פון אנדערע לימודים, ס'דא special לימודים פון פיגול ביי אנדערע קרבנות, איך לערן עס נישט ארויס דווקא מיט א בנין אב פון די שלמים. אויב אזוי, יעדע קרבן האט זיינע special rules, so דארטן וואו ס'איז שייך, איז עס שייך, טאמער ס'איז נישט שייך איז עס נישט שייך. הכא נמי, לגבי איינטונקען די פינגער ביי חטאת הפנימיות, מריביא דקראי קאתי, האט עס special לימודים פון ווי ער לערנט עס ארויס פון א פסוק, so קען איך ארויסלערנען יעדע קרבן זאל ארבעטן די מחשבת פיגול ביי עבודה וואס שטייט ביי יענע קרבן. bottom line, היות די עיקר דין פיגול ביי אנדערע קרבנות לערן איך ארויס פון א איבעריגע פסוק, איך לערן עס נישט ארויס פון שלמים, איז די פרטי דין פון פיגול ביי יעדע קרבן קען זיין unique אנדערש פון יעדע איינע, אפילו אויב עס איז נישט נוגע לגבי די רבי די שלמים. אמר רבי יהושע בן לוי, בעליה זו שמעתי, אויף די floor איך בין געשטאנען און דא האב איך געהערט שטבילת אצבע מיט א מחשבה חוץ לזמנו מפגלת קען יא מאכן פיגול ביי חטאת פנימיות. תהא בה רבי שמעון בן לקיש האט רבי שמעון בן לקיש זיך זייער שטארק געוואונדערט. כלום למדו פיגול אלא משלמים, איך פארשטיי נישט וואס איז די מקור צו די הלכה פון שלמים? מה שלמים אין טבילת אצבע מפגלת בהן, ביי שלמים איז דאך נישט נוגע די הלכה, אויב אזוי דארט איז נישטא די פיגול פון די פינגער, אף חטאת אין טבילת אצבע מפגלת בהן, ביי חטאת איז אויך נישטא קיין טבילת אצבע זאל קענען מפגל זיין, היות די מקור איז שלמים קען עס נישט זיין. פרעגט האט רבי שיעץ אריינגעפרעגט, וכי הכל משלמים למדו, לערנט מען דען ארויס אלע דיני פיגול דווקא פון שלמים? אויב אזוי, ומה שלמים שלא לשמן אין מוציא מידי פיגול, אזוי ווי ביי שלמים איז די הלכה אז אויב האסט אינזין געהאט שלא לשמן it's not gonna cancel out די פיגול, אין other words ס'איז נישט קיין סתירה צו די דין פיגול, אף חטאת שלא לשמה אין מוציא מידי פיגול, די דין איז דאך נישט אזוי, די משנה ווייטער זאגט אז א עבודה שלא לשמה ביי א חטאת קען עס צוריקהאלטן פון ווערן פיגול. לכאורה דער דין זעהן מיר אז די דיני פיגול are not unified ביי אלע קרבנות across the board, so אפילו מ'לערנט עס ארויס פון שלמים מיינט נישט אז אלע הלכות זענען גלייך. אמר רבי יוסי ברבי חנינא אין הכל משלמים למדו, let's set the record straight, אלעס לערנט מען ארויס פון שלמים, אבער די reason אויף דעם איז הואיל וחוץ למקומו פוסל בשלמים, חוץ למקומו, טאמער האסט אינזין צו עסן חוץ אינדרויסן פון די פלאץ וואו מ'מעג עס עסן, גייט זיין א פסול, ושלא לשמו פוסל בחטאת, טאמער האסט אינזין שלא לשם די קרבן ביי א חטאת גייט עס פסל'ען, אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען איינס פון צווייטן. מה חוץ למקומו הפוסל בשלמים מוציא מידי פיגול, די חוץ למקומו גייט יא אן די שלמים, again, פיגול דארף זיין pure פיגול, anything else גייט cancel ען די פיגול. אויב אזוי אף שלא לשמו הפוסל בחטאת מוציא מידי פיגול, יא, even though די עצם דין פיגול ביי חטאת לערן איך ארויס פון שלמים, ביי שלמים איז נישטא די דין אז שלא לשמה זאל פסל'ען פון פיגול, מיט דעם אלעם שלא לשמה ביי חטאת גיי איך ארויסלערנען פון חוץ למקומו אז א מחשבת פסול קען איך ארויסלערנען פון מחשבת פסול. קומט אויס נעם עס אריין קען איך זאגן אזוי ווי רבי שמעון בן לקיש האט געזאגט דיני פיגול ביי אנדערע קרבנות לערן איך ארויס פון פיגול ביי שלמים. אבער היות אויב אזוי שטייט נאך אלץ די וואונדער וואס מ'האט געפרעגט רבי שמעון בן לוי, אונז האבן נישט קיין מקור ארויסצולערנען אז מחשבת פיגול ביי טבילת אצבע זאל ארבעטן ביי חטאת הפנימיות ווייל ביי שלמים איז עס נישט applicable. so וואס דינגט ער זיך מיט די גמרא פון פריער? אויבן אן האט מען געזאגט אז די אצבע איז מפגל ביי חטאת, ווייל יעדע קרבן האט special unique דינים און איך לערן נישט ארויס חטאת פון שלמים. יעצט אז מ'לערנט יא ארויס חטאת פון שלמים דארף מען טרעפן א צווייטע מקור פארוואס פיגול ביי די שעת'ן איינטונקן די פינגער זאל קענען פסל'ן היות ס'נישט שייך ביי שלמים, אויב אזוי זאל עס נישט מפגל זיין אפילו ביי א חטאת. אמר רבי ירמי', האט רבי ירמי' געזאגט, מצידה תברא, מ'צוברעכט עס פון די זייט, אין other words ס'איז אפגעפרעגט. מה חוץ למקומו הפוסל בשלמים, ס'האט א צד חמור שבו, ס'האט א חומרא ביי זיך, שכן נוהג בכל הזבחים, יעדע קרבן, any עבודה פון די בלוט, טאמער האסט אינזין א מחשבה חוץ למקומו, גייט עס פסל'ן, איז פאר דעם דווקא קען ער אויפטון און ארויסנעמען פון פיגול. אבער תאמר בשלא לשמו, ווען דו האסט אינזין שלא לשמו וואס נישטא דער חומרא שאינו נוהג אלא בפסח וחטאת בלבד, it's unique and exclusive נאר פאר פסח וחטאת, און היות מחשבת חוץ למקומו איז הארבער פון א מחשבה שלא לשמו, קענסטו נישט ארויסלערנען איינס פון צווייטן. אלא מאי איז דאך למיין, וואס דען גייען מיר זאגן? כ'גיי ארויסנעמען פיגול פון שלמים אויף אזא אופן, אזוי ווי ביי שלמים, דבר הפוסל בהן, לאמיר זאגן א מחשבה פון חוץ למקומו, מוציאה מידי פיגול could cancel די פיגול אז ס'זאל נישט הייסן א pure פיגול, דבר המעכב בהן, א זאך וואס האלט צוריק פון די כפרה, each פון די פיר עבודות הדם, מביאה לידי פיגול, טאמער האסטו דעמאלסט אינזין געהאט א מחשבה חוץ לזמנו, הכא נמי ביי א חטאת דבר הפוסל בה, א מחשבה שלא לשמה, מוציא מידי פיגול could void out די דין פון פיגול, דבר המעכב בה, א זאך וואס האסט וואס וואס קען צוריקהאלטן ביי די כפרה, לאמיר זאגן איינטונקען די פינגער אין בלוט ביי א חטאת פנימיות, מביאה לידי פיגול קען אויך ארויסנעמען פון די possibility פון פיגול. אין other words, even though די תורת פיגול ביי אנדערע זבחים לערן איך טאקע ארויס פון שלמים, לערן איך נישט ארויס די פרטי דינים פון שלמים. נאר וואס דען, כ'גיי עס ארויסלערנען פון א כלל, די כללים פון שלמים. so יעדע ענין פון הוצאה פון פיגול לערן איך ארויס פון שלמים אז דווקא א זאך וואס קען פסל'ען א קרבן קען עס ארויסנעמען פון פיגול. so ביי א חטאת, אפילו א מחשבה שלא לשמה קען cancel ען די פיגול, פארוואס? ווייל ס'איז א זאך וואס קען פסל'ען ביי א חטאת, even though ביי שלמים וואלט עס נישט גע cancel ט די פיגול. די זעלבע זאך לגבי עבודות וואס ארבעט דארטן, לגבי עבודות וואס ארבעט דארטן מחשבת פיגול, לערן איך ארויס פון שלמים אז יעדע עבודה וואס קען צוריקהאלטן די כפרה פון א קרבן, גייט פסל'ען א מחשבת חוץ צו cancel ען די פיגול פון דער קרבן, so ביי חטאת הפנימיות גייט א פיגול מיט איינטונקען די פינגער פסל'ן even though ס'איז נישט שייך ביי שלמים. אויב אזוי פארשטייען מיר זייער גוט די תמיהה פון רבי שמעון בן לקיש, וויאזוי זאל מען ארויסלערנען מחשבת פיגול ביי איינטונקען די פינגער פון חטאת פנימיות, היות ס'איז נישט שייך ביי שלמים. On that note, sorry for going a little faster than regular, have a wonderful evening and thank you for listening.